guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Sinta akinan un hopi contento pero un tiki tristo. Sabe ta e ultimo episode di season 1, episode nummer 5. Um, kere na comienzamento nos no ta sa precies con hopi episodes nos ta bai, pero nos a ripara durante cada episode cu nos a graba ta Hopi mas contenido nos por a saca, anto nos yega dje cinco uiteindelijk pa season uno. Season un di Ata Talks About. Mi ta kere tur hende wor ki sa cu Ata Talks About ta un podcast series caminda nos conoce, nos a conoce y nos lo sigui conoce mas y mas di Aruba Tourism Authority. Nos a siña conoce su structura, su departamentonan, pero pa mi e mas leuk ta ta cu nos a siña conoce su hendenan. Mi nomber ta Tristan Avery, mi ta boso host un biaha mas. E ultimo biaha p'e season aki, sinta ku un poko mixed feelings. Manera mi a bisa, durante e prome serie di Ata Talks About nos a focus hopi riba e myths, misconceptions i e struktura general di Ata. Algun di e misconceptionsnan ku nos a toka i nos a logra debunk tambe ta, kòrda bon, nan ta misconceptions ku nos a debunk, Ata tin hende muhé so ta traha, Ata ta tuma desishonnan kon ku ta, i ata ta un banko. Again, nos a debunk nan tur. Nos a logra kombersá ku diferente miembro di ekipo ku a duna splikashon amplio di kon esakinan no ta bèrdat i ku nos a logra debunk nan. Den e di dos series di episode nos a enfoká riba e trabounan ku a tuma lugá na ata i e personanan ku ta hasi e trabounan aki den e diferente departamentonan di ata. Asina nos a ser rekonosí ku team membersnan di HR, Trade, ACB, Cruise, PR and Communications, Digital, Strategy, Destination Services, Ata Europe, Latam, North America, y asina nos por sigui bay. So ta hopi departamento tin y hopi miembro di ekipo tin y asina nos a conoce ken nan ta anto con nan ta traha. No solamente nos haña sa ken nan ta y kico nan ta haci, awor aki nos a comprende e trabou un tiki mas miho. Kico tur e ta tuma pa por logra loke nan pone nan dilanti. Komunikashon entre departamentonan ta sumamente importante pa determiná no solamente e strategia, pero tambe pa ehekutá e plannan pa garantisá resultadonan positivo. Ambos pa e organisashon di ata, pero na final di dia pa pais Aruba. Komo ku esaki ta e último episode di season un, ta mas ku lógiko pa reflehá anto recap e episodesnan anterior i den ménos den mesun rosea, den e espíritu di ata, Nos ta bai wak dilanti tambe. Ke men eigenlijk un tiki un sneak peek den kiko ta bai tuma luga den e proximo tempo y añanan. Y pa hasi pa hasi esaki hunto ku mi, no keda mi nada otro di yama bon bini na e recap show y un sneak preview di Ata Talks About nos ultimo episode pe season uno, Ronella Cruz y Diane Vs Escalona. Bon bini. Kon bai Tristan? Bon danki, kon bai ku boso? Great pa ta akinan atrobe. Sí, no, mi ta... Duda yan, den Sí. caso aki. Claro, nos ta tin Ronella den e prome episode, san contento di wak Ronella back cu nos den e ultimo episode di season aki. Y nos ta contento tambe di yama bon bininda Diane. Sí, leuk di ta presente den e esun ultimo akinan. No, great. Pa e episode aki. Diane, abo ta mas nobo awor aki cu nos den e, den e, den e podcast. Um, mi kier duna bo espacio pa Laga nos a nos conoce un tiki ken ta Dayan, anto ki ta e funcion cu bo ta ocupa na ATA, anto kiko ta eigenlijk e trabou cu bo ta haci na ATA. Ok, bon, mi ta, dus mi posicion ta business manager na ATA. Basicamente, bo bisa e right hand di Ronella. Ami ta bisa semper e right y left. Right, left. Si, nos mester di tur dos man. Si, si, si. Dus ja, eigenlijk nos ta forma parti di dus e ekipo di executive unit hunto cu Marisol, nos colega. Un ekipo chikito, pero ja, nos ta support na, un support grandi na Ronella pa ja, diferente areanan basicamente. Dus y mi ta kere nos lo bay den esey. Pero fuera di esey ta ken mi ta. Fuera di mi trabou na ATA, mi ta mama di cuatro yu. Y trahando na ATA eigenlijk 10 aña. Ja, e luna aki, Ronella mes ta corda mi cu, "Hey, it's your 10th anniversary." Mi di, "Oh, okay." Sí, el a bay super lihe, pero hopi leuk. Anto, manera mi ta comenta na Ronella, of den message, mi ta dice, sí, mi ta corda e prome, bo sa, dia cu mi a bay pa solicita, pasobra mi tabata hoogzwanger, mi di tres yu. Pret. Anto, ja, sin cuminsa, bo sa, un par di luna despues mi tabata bek na ATA. Ma traha, dus prome cu esaki mi tin, ja, eigenlijk desde aña 2001 den e sector di turismo. Mi a cuminsa na AHATA y despues di 5 añanan mi a bay na Marriott como senior sales manager. Mi a traha den e, dus e sector hotelero, na un compania ja, grandi tambe, siña hopi enan. So ja, bo tin e helicopter view den ambos AHATA y ATA, anto den un manera si bo ta bay den e sector priva, den un compania manera por ehempel un hotel, bo ta echt bay, bo sa, mas in depth in den e, ja, dus eigenlijk e profesion einan na e momento ei. Y despues di esei, ma eigenlijk bay pa back un corto tempo, mi a bay back na ATA, Mirna Jansen a yama mi, despues cu mi a kita, pasobra mi tabata na estado di mi prome yu, ora mi a sali fe di Marriott. Anto despues di ja, tempo Mirna Jansen yama mi puntra mi si mi toch kier bo sa bin back den of yud'e cu cierto proyectonan. Mi a bin back, pero pronto eigenlijk e noticia bin cu ATA lo bira onafhankelijk. Y Mirna mes a bay den posicion e ora ey di dus consehero di minister. Mi a yuda un poco tempo cu e dus eigenlijk full e transicion pa e bira un sui generis, pero mi no a bay mee cu e organisatie. Pero ora e posicion despues, dus ja, despues di eigenlijk un dos aña, e posicion di business manager a sali, anto mi a echt letterlijk wak den corant. Mi di esaki ta echt mas algo cu ta afilia na ami y mi a solicita asina, anto bin bek den e, dus den ATA. Ja, e toch bo sa semper si bo ta ese momentonan cu bo ta afo, bo ta haña falta di chere, pasobra e ta un mundo asina dinamico y tin asina, bo sa, ja, hopi cosnan cu ta pasando, so it's always good to be back. Ja, dus eigenlijk nos por bisa cu bo a bin bek cas. Sí, bo a bin bek cas y yes, happy to be back as well. Great, great. Tambe puntra bo mesora, Diane. Bo tin 10 aña awor aki na ATA, den e forma cu el a bira. Kico pa bo ta highlights nan cu bo ta saca afo? Ora bo wak back 10 aña, 10 aña ta bula. Tin bia nos ta nin ripara cu 10 aña pasa, pero kico pa bo ta highlights nan cu bo por pinpoint? Sí, na tanto, ja, eigenlijk bo ta wak con nos como organisatie toch a madura tambe den e sentido di, osea, bo ta un organisatie jong, dus den tur locual cu bo ta haci ta ta nobo den e sentido, dus mi ta wak di mi perspectiva en todo caso, bo ta traha presentacionnan, bo ta traha bo sa bo plannan, etcetera, bo strategianan. Durante añanan nos a acumula asina hopi data, no solamente data den cifranan, pero tambe den documentacionnan cu nos tini, cu ta hopi mas facil, cu hopi mas lihe nos por turn around things. Aunke cu pa cada proyecto y pa cada plan cu nos ta skirbi, mi tin cu bisa ta tuma tempo, pasobra bo ta bay bek, e ta mane di un banda bo ta cuminsa from scratch, pero bo bisa, "Hey, bo sa mi tin e data kinan, mi tin esaki," etcetera, anto asina ey. Y fuera di esey con dus e evolucion di nos mercadeo, por ehempel, nos ta wak business plannan cu nos a skirbi y highlights nan eynan, mane por ehempel di e momento cu nos a bira un DMMO, dus Destination Marketing and Management Organization. Esey sigur ta un highlight grandi pasobra cu En bes di solamente ku nos a keda enfoká riba e merkadeo internashonal, nos tambe a asumí e responsabilidat di parti di management, anto ku nos a set up un unit nobo di destination services. Ya, esei, anto vooral, ya, si bo ta wak tur e momentonan di crisis ku nos a pasa den i ku nos a surpasá. So, ya, diferente highlights. In a nutshell. No, In a loke mi ta, nutshell. loke mi ta Yes. saka afó ta eigenlijk e madurez di e, e organisashon. Dus mi kompar'é eigenlijk ku den e mundu ku ami ta den ta basically from a startup to a scale up to a mature organization kaminda boso ta awor aki. I mi ta kere den e episodesnan promé tambe nos a touch e DMMO kon esei ki impakto esei ta ta tin. Ronella mi ke puntra Ami abo. lo bisa si madurez pero tambe e hubentut ku te ainda. Pasobra bo tin ku keda ku esei tambe den bo organisashon. I mi no ke men hendenan nobo ku ideanan fresko, pero un di nos tareanan klave ta nos kia pa Aruba tera den inovashon. Esei ta un meta di nos. I esei ke men ku bo tin ku keda bo tin ku keda hoben tambe di e sentido einan. Pues awor aki por ehèmpel nos ta tin diferente seshonnan kaba seshon kaba ku e ekipo over di NFT's, over di metaverse. Nos ta hasiendo investigashon awor aki over di metaverse pa nos wak kiko otronan ta hasiendo. Kiko esaki por kemen pa pa Aruba. Pero bo kier ta un paso dilanti ku otronan. Entonces esei, segun nos logra esei, kada biaha nos ta logrando nos meta. Bo ta kere esei ta parti di madurez tambe ku bo ta rekonosé ku bo tin ku keda inová pero tambe keda E parti nan mantené ta e parti di hubentut? madurez sigur. Pero e parti di ban bisa ta e hubentut mester keda tambe den e organisashon di diferente manera. Ja. No, great. Pa bo bai mee ku tendensia i ta promé. Spera nos por sigui touch riba e topiconan aki den e episode aki, pasobra mi ta haña hopi interesante ku no solamente nos ta pensando riba e trendsnan eifonan ku kisas nos por trese Aruba, pero ku kisas nos ta hasta bai execute riba nan. Correcto. Ronella, mi ke puntra bo, Diane ta bo right and left hand. Splika nos dikon. Bon, sobre todo mi ta kere, pero Diane por e por duna su opinion liber akinan. Pero tin hende ta hasi joke ku mi, pero e e scope di ata por ta hopi amplio. Anto e joke ku tin bia ta wòrdu hasi ku mi ta tur kos ta end up riba mi desk. Dus bo por pensa riba A of Z pa loke ta trata pais Aruba, no? Anto e ta end up riba mi desk. Anto e ta un joke, pero e ta e ta E trabou ta asina ei. Ke men ta tòg e tin su den, e ta hopi demanding, e ta rekerí hopi. Anto mi ta hasi joke e ora ei tambe, pero e no ta joke in a way, pero esunnan ku ta traha serka di mi, i no Dayan so, pero hopi tin ku move hopi tambe. Pa via di responsabilidat. Anto mester por schakel tambe hopi lihé. Por ta un tópiko A atrobe te tópiko Z. Anto esei ta hasi e trabou tambe dinámiko i hopi dushi. Pero den e sentido einan i mi tin un ekipo fantástiko, no solamente ku Diane pero resto di ekipo di miembronan di ekipo tambe ku semper ta dispuesto pa bai e extra mile. Sí, i semper ku e pashon einan Realisando cu bo trabou y cada co cu abo ta haci ta pa bienestar di Aruba y su turismo. Anto esey ta move hopi hende den ata. Ja, esey ta un common theme tambe cu nos a ripara durante e episodesnan. Cu na final di dia e e motivacion no ta solamente e trabou cu nan ta haciendo of e organisacion, pero ta gewoon pais Aruba. E pakico bo ta haciendo. Sí, Sí, e corecto. proposito. Pues e Corecto. proposito ta asina profundo den e organisacion y e miembronan di ekipo. Ja, nos lo touch riba esey tambe aki rato. Ok. Bo a menciona, dus bo tin henter un ekipo eigenlijk bo por rely riba dje. Dus eigenlijk e ora como right and left hand Diane esun ku bo ta rely riba dje mas. Mi por wak asina ei of? Mi por bisa no si. Pasobra, bon no si lo zona straño, pero no pasobra si mi ta depende hopi di Diane, pero cada miembro di ekipo tin nan papel. Pues depende di e topico, depende di e prioridad di cierto proyectonan. Por ta tin ora mi ta den hopi mas kontakto ku otro miembronan di ekipo pasobra tin sierto proyektonan di prioridat. Pues e ta e ta E ta varia. E ta varia, si, e ta varia. Great. Si. Un kos ku mi tabata sa, pero e nunka no a dring door manera el a dring door durante henter e season aki di Ata Talks About, ta realmente kon importante turismo ta pa Aruba. Nos tur ora bo ta tende ochenta pa noventa por sent di e ekonomia di Aruba ta draai riba turismo. Nos sa tambe ku e pandemia a afektá turismo i Aruba grandemente ora ta tin e lockdown. Pero ora nos wak ku turismo ta bèrdat 80, 90% di bo ekonomia, ta un pilar sumamente grandi, ke men bo mester tin un organisashon ku ta bai sigui karga e pilar ei. Anto mi a ripará, mi tabata sa kaba, pero for some reason el a drink dor un tiki mas ku e organisashon Aruba Tourism Authority ta hunga un ròl sumamente grandi. Esaki ta un kos ku bosnan mes tambe ta realisá kon grandi un ròl boso i ki impakto boso trabou ta hasi? Sí, sigur ku sí. Ya, i hopi biaha lokual ku ta importante òf ya lokual ku pues bo tin ku kon yama indiká i presentá esei na e e komunidat tambe i na gremionan ku nos ta hasi riba un base regular tambe e importansia di turismo i e importansia di nos trabou komo ata. I ya, por sierto esei ta algo un un estudio ku nos a kabi update tambe a traves di UCF. Nos na aña 2019 nos a hasi un estudio ku a midi e marketing effectiveness basikamente di ata. I nos a update esaki ya mirando e reforma fiskal ku ta tuma lugá i einan atrobe e ta e ta Nan ta trese dilanti kon efektivo ata ta komo organisashon i e importansia des un lokual nos ta invertí por ehèmpel den den merkadeo ki impakto e tin ariba e e visitor arrivals pero tambe riba bo entrada komo pais Aruba de turismo. Sí, kon e ta kon e ta asina serka mará. Ja. E e ta esei ta un hecho. Ja. Pero en berdat mi ta lamentá hopi bia si ku no tin e realisashon ei. Pero ta p'esei mes i skuchando miembronan di ekipo tambe di kiko ta importante, kiko ta prioridatnan pa nos bin dilanti kuné. Ta p'esei mes nos a e promé episodio òf e promé seri di podcasts ku a enfoká riba bai aden den e organisashon pa asina hende por komprondé mihó kiko e tarea ta. I mi ta kere tin di aber tambe ku e echo ku hopi di nos trabou ta internashonal. Esei ta keda un echo. Anto esei ta, i bo ta mira hopi biaha, mi a bis'é tambe, hopi biaha e e diskushonnan lokal pa loke ta trata ata ta mas bien manera manera mi a señalá si nos gasta 80% na merkadeo, 10% di esei ta eigenlijk loke ta bai lokal, anto hopi biaha e diskushonnan lokal ta bai 10% ei. E restante di 90% i nan di e 80% ta internashonal. Dus e no ta visibel, e no ta tangibel. I ku hopi orguyo mi por bisa ku mi ta spera ku a realisá ku ata ta un di e E kompanianan lokal bo por kategorisá te asta komo un multinashonal lokal. Ja. E ta e úniko, un di e tiki entidatnan lokal di Aruba ku ofisinanan afó, Korekto. ku operashonnan afó, ku ta hasié tambe mas dinámiko atrobe i mas kompleho Ja. tambe. No, great. No, danki pa e explanation. I Ta berdad cu mi mes cu a realisa durante di e, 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 e podcast cu no, turismo ta asina importante cu pa bisa un gobierno por bin por bay, um, oficinanan di diferente tipo di trabou por bin por bay, pero si turismo bay, nos, nos tin un gap enorme. En esey por tin un, un impacto negativo pa full e economia y isla di Aruba. Dus, um, again, Sí. Ilustrando kon importante turismo ta pa Aruba. Mi ta spera bo a saka tambe Tristan ku nos ta nos ta hasi trabou nos ta run ata manera un negoshi. No. I nos ta midi hopi kos. Dus tin hopi kos ku nos ta analisá promé ku tuma sierto desishonnan òf bin ku sierto ponensianan dilanti òf konsehonan. Dus nos tin hopi backup i i ta invertí hopi den den data analytics. Ku ta awendia ta ta asina importante, no awendia so, pero semper e tabata ta, pero bo ta mira kon big data, tur e kosnan ei tin mas importansia i Korekto. e ta e ta bo data ta oro. Sí, i E ta danki bal na hopi. avance, avancesnan teknológiko, tin Ku nos ta maneranan hasi ku nos bon por uso di dje, Korekto. korekto. Ja. No. I berat, berat. Ja, ku nos ta haña e komentario tambe di personanan dus ku ta traha ku ata, dus internashonal i ta traha riba proyektonan òf nan presentashon. Di e komentarionan ta ku nan mes ta keda sorprendí paso ata ta traha manera un multinational basikamente, no? Dus e manera ku nos ta traha, e manera ku semper nos tin tur nos ja plannan of nos presentashonnan full up to date i e informashon ku nos por duna nan, nan ta ègt keda sorprendí. Sí, esei ta hopi bèrdat. I kòrda ku nos ta reuní ku hopi partido internashonal tambe. Pues ora nos bai nan no ta ATA, ta Aruba. Pues Aruba ta presenta su mes na un manera hopi profesional y cu hopi atrobe, hopi bon strategia, hopi directo tambe y nos ta un bon socio. Pues nos ta un bon socio pa aerolineanan, nos ta un bon socio pa lineanan crucero, nos ta un bon socio pa agencianan y hopi di nan ta, bo sa, e ta, e ta haci bo orguyoso atrobe tambe ora cu diferente di nan ta, bo bisa ta broma, ta brag about e hecho cu nan tin Aruba como cliente. Esey pa hopi compania ta, e ta, e ta up there, e ta duna un cierto status tambe. Anto esey ta refleha bek riba con Aruba ta posiciona su mes internacionalmente. Anto esey ta, semper ta hopi, nos tin e placer di por Esey ta experiencia uiteindelijk tipo di e cosnan. cherry riba e bolo pa e trabounan cu ta worde haci. Pero esey ta djis un bolo, pasobra tin hopi bolo mester bin despues ke riba. Ok, prome cu nos jump into e recap, cu ta e motibo di con nos tin e episode awe, mi ke puntra toch pa un update di tourism. Nos haci esaki den diferente episodesnan, anto semper ta bon pa wak con ta bayendo, kico nos por expect, dus mi no sa Ken por duna nos un tiki di e un up, un tourism update pa e ultimo episode awe? A kabi duna un... Nos, nos, nos dos por hacié. Sí. Pero dal bai. Nos a kabi bin for di un meeting na unda nos a duna un update, so um, ta kòrda bon. No, pero turismo ta ainda e ta recuperando den un manera hopi um, fuerte. Si nos ta wak e luna di juli, kon nos a terminá e luna i pa nos proyekshonnan. Dus eigenlijk nos a, dus juli a surpasá e kantidat di bishitantenan ku nos a risibí na aña 2019. Bo ta wak esei pa diferente merkadonan kardinal, manera un Merka, un ku tambe pa e siguiente òf pa e último kuater, sinku lunanan bo ta wak esei, bo sa e patronchi di rekuperashon ta surpasando esun di 2019. Pero si bo ta wak Hulanda, e merkado di Hulanda ta unu ku ta ègt ya hopi fuerte den su rekuperashon, aunke naturalmente e kantidat di bishitantenan ku nos ta risibí di Hulanda ta hopi ménos ku por ehèmpel un Merka ku ta representá mas ku 80% di nos total di bishitantenan. Pero asina bo ta eigenlijk wak tur e merkadonan ta rekuperando bon i esunnan ku a habri mas laat òf ku ta un poko mas bo sa laat den e den e pick up di bishitantenan òf aerolíneanan ku a kuminsá bula tambe bo ta wak poko poko e ta bayendo den bon direkshon. Nos ta keda un banda cauteloso mirando tur e factornan externo cu por tin un impacto, pero na momento aki ainda pa e proyeccionnan di pa 2022, final di aña, nos ta wak cu nos por yega un recuperacion di 100% di e cantidad di bishitantenan compara cu 2019. Awor nos ta wak, ya, e ta un, bo sa, si nos ta wak e kantidat di bishitantenan, esei semper ta un un di nos indikadornan prinsipal, pero unu ku ta mas prinsipal ta esun di e ingreso ku nos ta risibí di turista, tourism receipts, basikamente, ku ta wòrdu raportá dor di e Banko Sentral di Aruba. Anto einan nos ta wak un rekuperashon hopi mas fuerte. Dus nos ta wak ku lokual ku e turistanan ta gasta na Aruba ta mas di lokual ku nan tabata gasta den pasado. Esei pa nos ta juist hopi importante dor ku nos ta focus mas riba e balor di e turista i kuantu e por gasta i no nesesariamente e kantidat. Kantidat naturalmente ta keda hopi importante pasobra nos ke make sure ku pues nos hotelnan tin un bon okupashon etcetera. E ta keda hopi importante pero fuera di esei nos tin ku wak oke tipo di turista ku ta bin. Anto einan nos ta wak un rekuperashon ku lo surpasá esun di 2019. Oke, ke men nos ta ègt hopi bon on the way. Mi ta kòrda den un di e promé episodesnan nos ta ta casi fully recovered, pero word que projection ta con nos we might be fully recovered. Que men. Exactly. Sí, y e parti di manera Diana bisa parti di tourism receipts cu nos ta riba e ora di 2019. Ja. Sí, sigur. Pero mi ke bisa algo tambe, nos tur ta consumidor, nos tur ta boek un biahe, nos tur ta sali di vacacion of hopi di nos. Nos sa, nos sa cu e mundo di biahe y turismo ta den un lift. Ja. Esey ta, ja, Esei ta un echo, nos ta mira retonan ku aeropuertonan tin, aerolinianan tin mundialmente, pues ta kosnan nobo ku nunka antes ya nos no a mira. Pero e E arte ta, y di parti di Aruba, e arte ta pa nos captura suficiente di loke nos kier. Pues, manera Diana indica eigenlijk e 100% ta riba nos meta cu nos a pone pe aki, pues esey ta hopi bon. E tourism receipts ta riba e meta cu nos a pone pe aki. Mescos por bisa tambe pa e con hotelnan ta desaroya, tambe ta riba meta poni pa loke ta trata e prijs pa averahe pa kamber. Y cruise tourism cu ta e unico ban bisa cu ta bou y ta recuperando. Pero e arte ta pa bo captura suficiente, pero pa bo captura esun cu bo kier. Anto esey ta un reto riba su mes pa Aruba. Dicon? Pasobra nos a bolbe midie aña aki, Aruba su costo, e costo di un vacacion ta averahe mas halto cu otro destinacionnan cu nos ta competi directamente cu nan. Anto bo tin cu convence e ora e bishitantenan pa ta dispuesto pa paga esey y bo tin cu, nos tarea ta bay ta pa sigui convence pa paga aun mas. Dicon mi ta bisa esey? Pasobra nos tin nos meta cu nos ke sigui haci nos esfuerzo pa nan por laga mas atras, esey ta uno, pero nos tin realidad di e incremento di costonan aki na Aruba. Y esey Esey mi ta por algo papia di henter mundo, inflacion, henter esey mundo por ta papia bezig di maak mee ahora aki. impuesto. Na Aruba kisas e ta un tiki mas eleva, pasobra na Aruba no solamente nos ta papia di inflacion, pero nos ta papia di e costonan cu ta subi pa loke ta trata awa cu coriente, pa loke ta trata impuesto, entre otro. Pues e turista, nos tarea ya caba, nos sa ta bay ta pa nos tin cu bay ta ainda hopi mas dirigi y convence e turista ey, banda di sigura cu nan ta haya loke nan kier aki tambe, cu nos por cumpli cu e promesa cu nos ta bende eyfo, di e dream vacation, e vacacion cu bo ta aspira pa bay pa tin. Y ora kisas un rhetorical question, boso ta kere boso tarea ta bira mas moeilijk? E ta, sí, esei ta un reto adishonal ku nos tin e ora ei pa otro aña. Atrobe manera mi a bisa, parti integral di nos strategia ta semper stimul'é p'e laga mas atras. Pero awor aki, si bo mira e proyekshonnan pa grado di inflashon, pero tambe echo ku, laga mi pone un par, bo tin inflashon, bo tin komo parti di reforma fiskal, e intenshon ta pa subi e, mi bisa mi ta yama e room tax pa tur hende komprondé, pa subi esaki. Tambe bo tin entre otro e parti di... Awa coriente, dus e prijs tambe, tambe ta... Sigur, pero bo tin tambe entre otro otro posibel introduccion di tarifa cu lo ta basicamente vigente solamente pa bishitantenan. Pues bo tin diferente costo pa e turista. Pa diferente motibo cu pais Aruba ta dicidi pa haci esey, pero nos tarea ta pa bay ta hopi mas dirigi y hopi mas strategico den dirigi den ok, ta tres tanta esun cu nos tin cu bay trae dje, pasobra tres tanta esun cu lo por pa cuminsa paga un vacacion pa Aruba y tin e perfil desea. Anto asina nos ta bay den tur mercado y nos ta haciendo investigacionnan adicional awor aki caba pa nos bay mas dirigi den tur e mercadonan pa medio di un strategia di adkisishon i segmentashon ku nos a básikamente ya kaba ahustá. Ta bai aun mas. Tin diferente variabel ku ta bai hunga un ròl eigenlijk den e strategia ku ta bai bin pa e periodo i añanan kisas benidero. Sí. I tambe bai tras di sierto merkadonan un tiki mas pisá. Nos ta hasiendo estudio awor aki, por ehèmpel, pa definí si nos ta bai invertí otro aña den Zwitserland, por ehèmpel. Switzerland, interesante. Sí. Dus ta diversificacion, pero tambe ta un mercado cu nos sa unda tin hopi hende cu poder di compra eleva. Anto kisas nos ta bay haci cierto movesnan mas, mas dirigi y mas intensivo den e mercado aki. Recientemente ta tin anuncio cu British Airways ta bay cuminsa bula Aruba, ke men kisas for di Suiza tambe nos por expect un direct flight of e ta bay Of esei ta algu mas ku mester bai traha riba dje pa wak kon pa make it happen? Bo tin e ori, nos tin, bo tin Suiza i bo tin, bon, bo tin Zwitserland anto bo tin Sweden. Sweden. Kua bo ke men? Bo ke men Suiza ta, Suiza ta? Suiza ta Zwitserland. Zwitserland. Of Suiza ta Sweden. Oké, ban bisa gewoon Zwitserland. Sí. Ok. Pensei pa mi no confundí con nan. Pero, no, nos tin, entre otro, den nos planesnan, nos tin ya caba, of e proposicion di plan, nos tin en berdad un presupuesto reserva pa posibel non-stop. Oh, no, great. Y nos ta trahando riba otro non-stop tambe, conhuntamente cu, entre otro, Aeropuerto di Aruba, pa diferente mercadonan. Pues, bo lo mira diversificacion, mi ta spera, pa medio di introduccion di buelonan non-stop. Dus eigenlijk pa recap e tourism update, nos ta haciendo un bon trabou, nos ta casi fully recovered, of proyecta pa ta fully recovered pa fin di aña, um, pero e trabou no ta bira mas fácil. E ta keda um, no. challenging, tin vari um, factornan cu ta un rol cu um, boso ta teniendo cuenta cu sí, caba. Sí, ta importante, lo cual ATA 23 dilanti ta cu mester tin prudencia prome cu tuma cierto decisionnan cu lo impacta e costo. Um, dikon pasobra e por traha e ori um, kontraproduktivo. Ja. Anto si turi, si impacta turismo negativamente, e ori tur e otro kosnan ta wòrdu impactá negativamente. Inkluso um, e entrada ku gobièrnu tambe mester di dje pa por sigui hasi diferente otro kosnan pa pa pais Aruba, pa kalidat di bida di nos tur, etcetera. Pues nos um, a tuma riba nos e ori pa hasi un estudio ku ta andando awor aki, pa asina kalkulá posibel impakto riba demanda pa Aruba, mará na tur e diferente kostonan aki. Pues nos ta nos ta hasi diferente senario, nos ta hasi kalkulashon e ora di kiko lo por ta impakto i resultado. Ja. Anto esei ta e manera tambe ku ata ta bisa okey, di nos banda nos ta bin ku e e atrobe e análisisnan i e konosementu i ekspertisio di turismo na mesa pa asina banda di tene kuenta ku bo komunidat bo ta tene kuenta tambe ku e sektor di turismo òf e industria, e pilar di ekonomia promé ku tuma sierto desishonnan. Ja. Esei ta nos kontribushon tambe ora den un aspekto asina aki. No, hopi great. So si Diane ke añadí algo mas na esaki promé nos sigui ku e recap. Oh, ta Ronella ka bisa tu kos bo bisa. Um, pa nos ta keda hopi importante en verdad tambe pa sa tur e factornan externo ku ta ku nos tin ku tene cuenta ku ne i interno. Tambe nos ta keda monitor esei. Pero no solamente esei, pero tambe nos uh, nos competitive set, no? Di otro pais na islanan, no solamente den Caribe, pero awendia no ta wak Anybody solamente is a esei, competitor, pero yeah. otronan Sí. ku ja, bo tin ku kompetí, anto pa un turista of un persona ku ta bezig ta boek, pensando pa boek, anto si ta wak ku ja, Aruba ta out there, no, ku ku su prijsnan por ehempel. I vooral awor aki ku bo sa, bo ta wak tòg e situashon den otro paisnan tambe ta bira mas difísil. E cosa, nan ta pensa dos biaha si nan ta escoge un Aruba y of un otro pais. Pues inderdaad, e ta bira hopi mas um, un extra trabou pa nos pa convence e persona pa, Ja. pa toch busca um, y compra e viaje pa bin Aruba. Ja, un Ok. vacacion ta un producto di lujo por lo general, no? Dus no ta Sí. un producto primario, básico, cu Tur hende mester di E dje. ta di luxe, Eigenlijk nos mester di dje, pero... Eigenlijk nos mester di dje, pero e no ta, e no ta, No. si bo tin ku skohe, bo tin sierto Ja, presupuesto, e korekto. ta, e ta bira, ban bisa por ta e kos ku bo ta skrap. Ja. Pero netamente esei ta importante pa realisá ku tin ainda hopi merkado eifó di hendenan ku sí, Sí e ta un por, ja. preokupashon pa nan, pero Ja. nan tin e manera, anto e nos tarea ta pa yega einan. Ja. I pa nos ta e eskoho. I yama nan bon Riba nan bini na lista. Aruba. Sí. Exacto. Yes. I despues pa nan keda satisfecho, pasobra una Por bes e nos servicio. kapturá nan i nan yega akinan, si nan bai satisfecho bèk, nan ta bira bo promotor. Nos Anto, ambassadors nan. Korekto. Great. E ora e plaka ei a rindi nos efektivamente. Ja, ku uiteindelijk de meta tambe, no? Sí. Super, no, danki pa e tourism update, e ultimo pe season aki. Loke mi ke bai den dje awor aki ta eigenlijk e recap. Pakiko nos a sinta aki nan, pa nos eigenlijk wak bek, wak e episodesnan ku a tuma luga, kiko ta kosnan ku nos a saka afó, kiko ta nos highlightsnan, kiko nos a siña nobo. Vooral mi ta kere esei ta algu hopi importante mi ta haña pa mi mes, kiko tur mi a siña. Pero promé ke esei, Ronella bo touch riba dje kaba. Ta ta pregunta ku mi ke rasibo, pero bo kontest'é kaba kiko tabata e purpose e pa bin ku e podcast series aki Ata Talks About. Ku ta hopi clear pa nos make sure pa hende komprondé kon Ata ta komo organisashon, kon e ta funshoná. Bo ta kere nos a logra esaki den un season? Mi ta kere nos a logra hopi. Sí, mi ta kere nos a logra hopi. Inkluso mi por komentá na bo, Tristan, un bon sugerensia ku a bin dilanti. Anto mi ta kere nos nos ta bai hasié, bij deze nos ta bai hasié. Pero en todo en to en todo caso ta ku komo parti di nos onboarding, pues ora un hende uni su mes na ekipo di ata, un di e e e maneranan pa e integrá su mes i pa nos siñ'é kiko ata ta ta hasi ta dor di sigui tur e podcast aki. No, nos ta bai hasié komo parti di e e pakete di onboarding Wow, na ata. nice. Mi ta kere esei kaba ta bisa hopi tambe. Pues no solamente pa comunidad eifonan, pero tambe internamente tambe e tata sigur hopi, lo tin hopi señansa di wak con miembronan di un ekipo ta traha hunto, pero tambe con nan ta colabora cu otronan tambe. Y mi tin cu bisa cu nos no no ta tur nos miembronan di ekipo a participa den podcast, dus ainda tin mas hende cu mester reconoce cu ta trahando eifonan, y kinan na Aruba tambe, pero nos a logra hopi, mi ta kere, den e contexto einan. Y e ta ta un experiencia pa e miembronan di ekipo tambe. No ta tur hende ta ta prome den rey pa bin haci un podcast, pues e ta sigur di aprecia cu tin di nan a cruza e liña eynan y a pone nan mes den un experiencia asina ke pa prome biaha. Pasobra hopi hende ta trae cortina y tin hende ta comfortabel ta tras di cortina. Pues ta depende e tipo di hende tambe. Pues y otronan cu sigur No ta ta mind y a goso cu nan por a conta y splica kico nan ta haci. Entonces no ta facil pa splica cierto temanan tampoco, principalmente ora bo ta papia di mercadeo y bo ta tra bo ta traha den un mundo cu ta domina pa ingles. Y bo ta bin splica na papiamento y purba splica cierto cosnan y no ta y no ta facil. Mi kere esey ta un di cosnan cu mi ta kere ta e motibo tambe pakico tin e podcast series aki ta pa juist splika kosnan ku ta intangible. Nos ta nos ta komprendé kosnan mas fásil ora nos por mishi nan, nos por wak nan, nos por sinti nan. Anto boso trabou tin te maken ku hopi kosnan ku eigenlijk bo no por pinpoint, bo por pone bo dedo riba dje. Anto dor pero dor di papia di over di dje, dor di ripitié, dor di skuch'é mas bia, nos por bai bèk anto skuch'é atrobe. Danki Dios ku ta un episode, Sí, ku ta un kasi podcast. turismo kompleto ta intangibel pasobra, bon, Aruba ta depende di turismo. Pues Aruba ta exporta un servicio. Correcto. Anto servicio ta turismo. Ja. Anto bai midi e ori con bo ta move pa e servicio ei bai miho, bai den bon direccion, kico bo tin cu haci, ki decisionnan bo tin cu tuma. Pues ja, esei ta e dushi di ata tambe cu e trabou ta hopi pafo di ata tambe, asina influencia maneho nacional. Ja. Dus riba nivel, ban bisa, mas strategico ainda di un pais, un nacion completo. Esey ta sigur hopi interesante y ta un honor pa por haci. Sigur cu si, sigur cu si. Un di e cosnan cu a jump out, Ronella tambe ba menciona caba, ta e colaboracion. Y no solamente entre den un departamento, entre e team membersnan di departamento, pero entre departamentonan mes tambe y hunto cu stakeholders. Diane, con importante colaboracion ta uiteindelijk? Mi semper a wak cu e colaboracion ta hopi importante, no solamente den ATA, pero gewoon den e sector di turismo. Y e ta un algo hopi fuerte cu Aruba tin, e public-private partnership. Y going back way, no, back in time. Semper ta tin un strong colaboracion cu a haci tambe cu pa, ja, toch a contribui na e exito di Aruba su turismo, si ta compare cu otro destinonan. Y den ATA tambe hopi importante, naturalmente, pasobra cu, ja, ta mescos cu bo curpa eigenlijk, bo si bo no tin bo man y pia, ta con bo ta move bay dilanti si solamente bo tin bo cabes, por ehempel, no? Dus, y vooral si bo ta wak marketing, mercadeo, en su totalidad, bo sa, bo mester, bo mester di e data, bo mester di e, ta e creatividad, y tur cos ta bini hunto. Fuera di esey, si bo ta wak e customer journey tambe, nos ta, nos, pa nos ta importante cu nos ta na cada parti di e, ja, e, e journey di e, e persona cu ta pensa pa bin Aruba, cu nos ta presente. Anto cada un di nos tin un rol einan, pero nos tin cu tene cuenta si cu e otro cosa, puntonan di informacion of incentives cu e persona a ricibi di e otro mercadeonan. Dus ja, mi ta kere e colaboracion ta hopi importante, asina ja, nos ta hopi mas fuerte tambe den e mensahenan cu nos ta saca eyfo y cu ta haci trabao hopi mas eficiente tambe. Ja. Nou, ik moet daar een follow-up question. Sa ki ta cosnan cu nos ta wak, pero kiko pa bo Diana stand out den e episodes ku tuma lugar? Ta tin 14 ku tuma lugar, por ta tin algo specifiek of eigenlijk un thread durante den tur e episodes ku por ta stand out. Pero kiko ta algo pa bo remarkabel ku bo bisa, hey, esaki mi a siña of hey, esaki a laga algo atras den mi? No algo specifiek mi por bisa, pero locual cu pa mi ta hopi interesante ora mi ta volg e episodes nan ta cu e basicamente bo ta siña conoce e persona tiki mas, no? Di su background, por ehempel. Paso naturalmente nos ta traha cu otro, pero unda tur ora bo tin e tempo pa bo sa echt chit chat of sa kico su pasado ta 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 of di unda e ta bin of specifiek pa explica e tipo di trabou cu e ta haci den profundidad. Y esey nan a haci den e, dus den cu e podcast aki si nan a hacié. Cu ta haci hopi interesante pa nos tambe. Y cu nos tambe locual cu mi haña hopi leuk ta cu nos coleganan internacional tambe ta ta forma parti di dje, di esaki. Dus bo ta wak cu ya, nos no ta solamente aki na Aruba, pero nos un team completo. Ja, esei pa mi mi haña hopi leuk. Dus gewoon e individual, e individuo ku ta ta forma parti di djele i ku e por splika di su banda. Ja. Dus eigenlijk un tiki meskos ku mi bisa, ami eigenlijk no ta konosé mayoria hende ku ta traha na ATA, pero ora ki mi konosé hopi di nan, no no persoonlijk, pero mi sa dor di interview mi ta haña sa ki trabou nan a hasi bèrdat. Pero nan background tambe ta hopi interesante. Tene nan specifiek studia algo den turismo of den horeca. Otronan totalmente no. Anto cu nan ta end up toch den den e industria. Anto ta hopi great pa wak esey. Ronella, mi ta haci bo mesun pregunta. Kico pa bo a stand out of kico ta un cos, anything. Dus kico pa bo ta e cos cu a haci un impacto of ta remarcabel cu bo ta bisa? No, mi a gosa, mi a gosa tur hende con eigenlijk con cu placer. Nan a konta loke nan ta hasi i realisando tambe ta p'esei nan mes a bin ku sugerensianan asina tambe, realisando tambe ku hopi biaha e ta kompleho pa bo splika, pero tambe e ta kompleho pa otro hende komprondé kiko bo ta hasi. Ja, ta bèrdat. Anto hopi biaha mi ta mi ta haya komentario manera no, den mi famia mes nan no ta komprondé ki mi ta hasi. Anto esei, ya, esei ta, e ta bon pa a wak esei. I atrobe mi ta bisa wak parti di e ekipo di ata. Dus e ta hopi bon ku por a mustra tambe ken ta e karanan tras di e trabou ku ata ta desplegá i e logronan den turismo. Nos no ta hasié nos so, pero atrobe ku hopi otro sosio. Pero ta hopi kos ta inisiá òf wòrdu fasilitá òf e follow-ups nan t'ei na ata. Pues es e Importancia ei ta hopi bon pa resalta. Y mi ke duna un sneak peek tambe di biaha di kiko mas ta importante. Por ta mas troba bo agenda awor. No, no, no. Pero kiko mas ta importante papiando di e topico aki ta cu nos tin awor e ekipo di ata y bo tin hopi otro experticio cu ta contribui na e exito di Aruba pa medio di diferente otro agencianan cu ta duna bo servicio. Asina por bisa cu por ehempel nos no tin un hende di Aruba of un hende cu nos ta cu ta den riba nos payroll cu ta na Argentina pa nos por ehempel of na Italia. Dus bo tin riba nivel di caba bo tin diferente agencianan cu bo ta contrata, bo ta haci procesonan rigoroso pa scoge e miho ku por sirbi bo metanan. Anto esaki nan ta agensianan ku tambe ta hopi importante pa loke ta trata di tur e merkadonan unda ku bo ta invertí den dje i bo ta representá komo Aruba. Esei ta un ehèmpel. Riba otro nivel tambe pa bo por bin ku e mihó strategianan pa e mihó ku e mihó promoshon òf mihó imágen di Aruba eifonan, bo tin otro nivel di ekspertisio atrobe ku nos ta kontratá komo Aruba. I nan bo por pensa riba, pa mi bis'é na ingles, pero advertising agencies, bo por pensa na riba PR agencies. I esaki bo tin tambe den diferente region. Anto einan tambe ta proseso rigoroso ta bai den skohe e mihó ku por sirbi nos metanan mihó, dependiendo di nos strategia. Anto esei nos ta bai mustra un tiki mas di dje. Dus nos ta bai sigui duna un tiki mas di kiko ta tras di e imágen i e trabou. I nos ta spera ku esnan ku ta sigui e siguiente episodionan por haya e ora un tiki mas komprenshon, ainda mas, di, ok, ku ken ata ta traha tambe, ken tambe ta pusha imágen di Aruba ei for. Kere esei nos por bisa ta un tiki tambe e parti di madures komo organisashon ta realisá kiko bo por anda kiko bo no por anda kiko ta mihó e ora pa outsource pa bo yega uiteindelijk na e resultado ku ta deseá. I mi ke bisa ku e ta un e ta un idea ku a bin dilanti dikon pasobra Nos ta bisa hopi bia tambe algo ku bo ta haña na ata so ta e posibilidat di por traha ku agensianan renombrá ku ta hasi trabou pa diferente otro marka di taya. Na ATA bo por haya experiencia einan y bo por drenta den nan cushina e ori na Merca of na Brazil of na Colombia of na Hulanda. Hulanda. Dus bo ta haye tambe no solamente den cierto disciplinanan of cierto paisnan, pero bo ta haya tambe companianan cu tin un track record solido. Great. Y no ta tur ora e ta bay bon, pero por lo general ta nos ta inverti den scoge Cu hopi cautela, anto hopi biaha asina nos ta boek exito tambe. Great. Pues nos ke duna tur hende tambe un impresion y e, ban bisa, bentaha cu nos tin como ATA y nos por duna nos miembronan di ekipo di por drenta den nan cushina tambe. Ja, puro bon tiki den tur hende su cushina. Asina nos por tin un mesa cu hopi diferente plato riba dje, anto cu tur hende por probecha di dje. No, si ami mag di Ed, loke ami a saka afó vooral di e episode, aparte ku mi a konosé diferente departamentonan, kon nan ta funshoná, kon nan ta relatá na otro tambe, kon nan ta dependé di otro, mi a siña tambe kon importante data ta pa tuma bosan tuma desishonnan. E kos pa mi ku a jump out tabata ègt, i bo ta wak e kada bia ta keda bini bèk, ta e pashon ku tur hende den ata tin eigentlik pa nan trabou. Anto na final di dia mi ta bisa bo mester di e pashon pa por ehekutá e trabou ku bo tin na ata pasobra bo ta bendiendo bo pais. Mi no sa si esaki ta un kos ku bosan ta realisá, ku bosan ta sinti, ku bosan ta wak. Semper el a, i no ta nos so ta bis'é eigenlijk, semper kalke análisis ku a wòrdu hasí etcetera. Dus hendenan, por ehèmpel, ami a hasi recruitment process pa e ata a independisá na december 2010 y nos a drenta masha hopi aplicacion mes. Nos a pasa den den simannan di interviews. Pero mi tabata tin na mesa no solamente ami so, mi tabata tin un experto di Deloitte, mi tabata tin un dos otro persona tambe na mesa pa entrevista tur hende. I loke a tabata remarkabel ta esunnan ku tabata traha na ata kaba, e pashon einan tabata tei kaba. Dus e ta sigur un un ingrediente di Aruba Tourism Authority, pero atrobe e un ingrediente mará na e propósito ku bo ta hasi pa medio di bo trabou, pa medio di bo profeshon. Anto esei ta ta nos a ripará en e momento ei kaba, pero esei a sigui ta presente den ata tambe. I sí, e ta e ta e ta algo ku ta remarká ku hopi ku ta bin di pafó bin paden ta remarká, pero anos tambe ta rekonosé esei. Ok, hopi great. Ami lo bisa mantené esei. Mi ta kere esei ta manera un di e core values nan ku mester tin. Sigur. I e ta un di e core values tambe. Core values. Super. Awesome. Wak, mi no ta traha na ATA, pero mi por a at least saka afó di e miembro di ekipo kiko ta un di e core value nan. Sí, pues e no ta Bo hendenan ta karga uiteindelijk e core values E nan no di ta e organisashon. given tampoko, no? Korekto. E no ta Korekto. presente den tur organisashon. No. Anto, wow, no, esei ta sigur ba, mi ta kontento ku bo wak. No, ma m'a sintié. Dus mi ta ta sinta aki den, anto bo ègt ta sintié. Mi ta, bèrdat, sin dje mi no ta kere e trabou ta wòrdu hasi ku e plaser ku Optimal. diferente hende, korekto, anto bo no ta yega na e resultadonan. Dus hopi great, keep that. Of course, un recap show no ta un recap show si nos no eigenlijk hasi un sneak peek anto wak den futuro. Mi kier a puntra boso un tiki over eigenlijk, oké, kiko ta Kiko nos por verwacht di ATA? Kiko nos por verwacht di di turismo? Kiko nos por verwacht pa Aruba? I ku esaki mi ke puntra boso un tiki over di e corporate strategy plan ku bosnan tur aña ta traha riba dje anto saka. Por ta no in depth deep, pasobra por ta esaki no ta kla tampoko, pero at least ku nos por komprondé e proseso. Mi ta kere ta importante pa nos mirando ku nos ta papia di diferente proseso, diferente trabou, ta importante pa sa tambe Kon e proseso ta bai di yega na e corporate strategy, anto kon e ta wòrdu implementá. I ya, si tin kosnan ku nos mag tin hesa, do share. Mi ta laga e proseso na Dayan i mi tin ku bisa tambe ku di ora ku Dayan a uni su mes na ekipo, eigenlijk mi a apuntá Dayan komo e project lead Pa dos documento cu ta esuna di mas, no, tres. Tres documento cu ta esuna di mas importante pa ata. Y esey ta bo annual report, unda cu bo ta mustra kico bo a logra. Dus claro, bo ta pone bo metanan, pero tur aña ata tin e raportenan cu ta mustra kico bo a logra y kico bo no a logra. Y pakico bo no a logr'é. Pero tambe ta inclui tambe bo parti financiero. Correcto. Y e ta inclui tambe un stempel, e parti Seal financiero, of un approval. stempel di un accountant independiente cu ta bin controla tambe loke bo ta raportando y loke bo a haci. Dus Dayante Project di di esey. E di dos documento mas importante pa ATA ta e bo presupuesto y bo plan. Anto esey Diane por splica esey, pero e ta e project lead. Anto di tres documento ta bo business plan. Esey ta bo plan pa 5 aña, 4 aña. Pues tur cos, e plan anual eynan ta deriva. Plannan anual ta deriva di esey. Pero ta tres proyecto cu ta mas importante pa ATA y Diane ta project lead di esakinan. Y guiando hopi hende cu ta traha riba e tipo di procesonan aki. Si. E manera 3 mes manera pa entrevista tur hende, input cu nan a duna den e tipo di trabou cu nan ta hasi, cu nan responsabilidad ta. Bo imagina cu ta casi imposibel pa documenta tur cos den un plan chikito, anto bisa cu esaki ta locual cu nos a hasi aña cu a pasa. Pero ja, esey ta locual cu nos tin cu hasi, si, anto mi ta kere cu pa tur compania esey ta hopi importante, naturalmente, cu bo ta bay back, bo ta tuma un tempo, bisa, ok, kico ta locual cu mi kico mi a pone como un target, anto kico ta locual cu m'a logra di hasi, dus mi obhetivonan, si m'a por a cumpli cu nan, si of no, anto cu bo ta reflect riba nan y asina bo por basicamente mehora di locual cu bo ta hasi, pasobra si bo no ta tuma e tempo pa refleha di locual bo ta hasi, bo ta sigui bo trabou diario, anto ja, por ta bo no ta con asina efectivo di locual cu bo ta hasi. Y nos no ta warda te e momentonan ey pa refleha. No. Si, tambe ta bon pa menciona. Nos ta hopi den Si, nos ta Cada miembro eigenlijk ekipo sa cu nos ta midi hopi cos. Midi hopi. Nos ta refleha hopi cu nos miembronan di ekipo. Nos ta basicamente riba, si no ta mensual of semanal, bo sa, nos ta bezig ta ajustando si tin algo ta un impacto, lihe lihe nos tin cu naturalmente ajusta nos plannan, dus pa nos keda agil tambe den locual cu nos ta hasi. Pero pa bay back, dus un di e plannan ta e annual report, anto pa ley nos tin cu entrega esey prome cu di maart, 1 di april. Dus prome 3 luna di aña, nos tur sa cu nos tin cu traha riba nos plan, basicamente duna ja, un report di nos performance y kico locual nos a hasi. E ekipo completo, dus ami ta esun cu ta maneha, anto mi ta nos ta traha cu un timeline, ricibi tur informacion, anto un bes bo ta ricibi tur informacion, basicamente bo tin cu downsize y solamente e highlights nan ta bin den e annual report, pa asina nos por presenta esey na nos supervisory board. Nos tin placer di tin cu lesa nan. Revisa nan. Duna nos comentario sobre e trabou di cada hende cu bo kier reconoce tambe. Y bo kier tey pa nan tambe. Anto bo kier pa nan sa cu bo a revisa. Cu bo tambe bo tin cierto pregunta, bo tin comentario, bo pensa riba esaki. Dus esey ta un otro tarea riba su mes tambe. Ja, imagina. E bunita ta tur hende ta traha riba esaki. Dus no ta un plan cu ami ta skirbi of un Ronella of so. Nos tur ta traha riba djele y asina nos ta yega na e producto final di e plan. Hunto cu e parti di financiero, cu ta haya su stempel manera Ronella indica di e un independent audit. Y asina ey un bes e board ta acordeer e plan, duna su goedkeuring y tambe pa minister. Pa minister duna su approval. Fuera di esey nos tin nos corporate plan, anto nos corporate plan ta eigenlijk maar tambe na nos business plan, nos yama nos multi-annual corporate strategy. Esey Dus den ATA nos ta yama Max. Ja, Max. Nos afkorting nos Max. Ta nos multi-annual corporate strategy. Dus esey Max. un tiki un nivel mas halto na unda nos ta nos a defini nos aspiracion, unda nos kier yega den un siguiente 3, 4 aña nan. Dus awor aki nos tin nos yama nos aspiration towards 2025. Anto nan bo ta wak kico ta nos core purpose, what are our core values, what is our mission, and nos rol nan. Nos, esey ta un proceso hopi extenso cu nos a bay aden na aña 2017, basicamente, cu un external consultant a guia nos den e proceso ey. Pero nos como management y cu e area directors y tambe despues cu management, e otro managers cu specialistanan cu a duna nan input riba e plan. E ta un proceso hopi extenso, interesante si, pasobra bo ta tene cuenta cu diferente factornan externo, interno tambien. Ta, tambien tambe. No sa di hunde sei bien, pero Por ta tin un, por tabatin un aerolínea nobo ta bin Aruba, no bo ta practice na. Exacto. No, pero nos ta, dus ta full un proceso extenso tambe y cu a tuma lugar na pa nos formulacion di nos MEX di aña 2018 pa 2021. Locual cu nos a haci awor aki nos a bay valida. Dus awor aki nos ta trahando, finalisando tambe nos MEX di 2022 te cu 2025, cu ta un, ja, eigenlijk nos no a haci mucho cambio di locual nos ta tin, pero nos a bay valida tur locual cu nos a pone por escrito, cu nos a defini. Nos tin, por ehempel, nos core purpose, pero kico bo sa, nos ta, kico nos ke men cu tur locual cu nos a skibi of nos rolnan, tur eseinan nos ta bay valida como ekipo di management, pero tambe cu e input di e e ekipo henter pa ricibi nan input. Nos ta traha nos SWOT, nos ta wak kico ta nos forsanan of nos puntonan cu nos por mehora. Y ya, basicamente di full un proceso asina bo por saca op een gegeven moment tambe, ok, kico ta bo goals? Entonces nos ta mantene tres goals. Dus como compania nos tin tres goals cu nos ta mantene. Bou di e goalsnan nos ta, nos tin como 11 obhetivonan. E obhetivonan con nos kier yega, kico nos tin cu haci pa yega na e metanan cu nos a pone nos dilanti. Y cada obhetivo riba su mes tin diferente otro accionnan y layers of action. Asina ta bay eigenlijk den e compania tur hende sa exactamente, ok, mi trabou, mi responsabilidad ta contribui na tal obhetivo of na tal obhetivo. Pasobra nos no tene full, ya, den un, bo bisa den un mapa cu bo por wak, ok, esaki ta en grandi kico nos ta haci, nos goals, obhetivonan, etcetera. Y tambe con nos ta midi e ora ey tambe. Nos ta indica kico ta nos key performance indicators, nos indicadornan con nos ta midi, pero tambe, ya, cada persona, cada unit basicamente tin su indicatornan cu ta mara na su profesion o su specialismo. Dus asina ey, esey ta nos max, anto afuera di esey awor aki, dus pa cada aña nos pa prome september nos tin cu entrega nos corporate plan, cu ta nos plan pa e siguiente aña, hunto cu su presupuesto, y ya pa otro siman, esey ki men cu nos tin cu entrega nos plan. Tambe bo ta bisa cu eigenlijk ya tur aña nos ta hacié, awor aki it's like bo sa hopi easy, nos por turn it around quickly, pero e tin su proceso y e ta tuma hopi tempo y aunke cu nos ta, nos sa kico nos objetivonan ta, pero toch e ahustacion e ta tuma su tempo, no, pa traha bo plan, pa werk e uit y tambe ta un Colaboracion bo bisa di tur cu ta den ata di dos tur e area directors nan tin cu entrega nan plan, e destination services unit, kico nos ta bay haci otro aña pa cu research, dus tur esey nan nos tin cu. Si, mi a puntra, dus otro siman bo ta entrega e plan, e corporate plan, y e presupuesto, esaki ainda mester bay den dura den e proceso di supervisory board despues pa minister of? Si. E ta. Pero parti integral di e proceso prome cu nos yega manera nan otro siman, semper nos ta envolvi e Junta di Supervision na varios momento den e proceso caba. Nos ta envolvi minister y nos ta valida atrobe y check cu nos ta den liña cu e maneho nacional di turismo. Si un gobierno tin otro pensamento pa cu e aña siguiente, nos mester sa esey. Pasobra riba e nivel ariba ariba bo tin ora e maneho nacional. Y esey nos tin cu comprende. Pues e dos actornan ey ta parti integral di e proceso na diferente momento caba. Y tambe mi por duna un ehempel, por ehempel mañan nos ta nos tin reunion tambe cu e junta di e junta di AHATA. Ku ta un sosio tambe hopi importante, anto nos ta atrobe check ku nan, nos a splika nan esaki ta e plan pa pa otro aña, esaki ta e strategia ku nos a diskutí ku komishon di AHATA, di merkadeo entre otro, pero riba nivel di e board di AHATA tambe, bo ta mira bo mes den e plan aki, bo tin algun sugerensia, anto asina bo ta yega na un dokumento ku ta basta eigenlijk. Integral gecheck caba. Ok, awor mi ta bai hasi un, eigenlijk un sneaky move. Kiko di, kiko di e corporate plan ya caba bosnan por duna nos un taste di dje? Kiko ta kosnan ku nos por spera den, I guess, binti binti tres i binti binti kuater, binti binti sinku ku boso mag di reveal? Bon, mi ta kere un di kosnan ku ta nos intenshon i nos tin den e rekomendashon den e plan e ta asina ei. Bo lo mira e ora ei mas Tiki mas esfuerso pa ku atrakshon di aviashon nobo, pero esei ta mará tambe na desaroyo di merkadonan nobo. Pues tin, ban bisa mas moveshon nos ta spera einan i a kaba nos ta invertiendo e aña aki atrobe manera mi a bisa, mi a duna un ehèmpel, nos ta invertí den e investigashon nesesario pa nos por hasi sierto moveshonnan e ora e otro aña. Dus bo ta mira mas Manda e man ku diversifikashon, tiki mas esfuerso pa merkadonan nobo pa Aruba. Marana esei atrakshon di aviashon e ora pa por sirbi e merkadonan ei. Bo tin tambe entre otro un tiki mas atenshon pa Europa pa otro aña. Atrobe marana e mesun strategia di diversifikashon einan. Nos a tende caba di British Airways. Correcto. British Airways ya caba ta parti eigenlijk di e plan e ora integral. Dus y nan caba bo tin sí, mester di mas beetje. Atencion ja. Automaticamente. Y bo ta mira e ora pa Latinoamerica nos ta purba di pusha cierto mercadonan mas. Pues y nan no necesariamente expansion di mercado, pero nos ta bay pusha un tiki mas cierto mercadonan. Pero bo ta mira tambe con pa nos mercadonan, bo a bisa top cinconan, nos ta bay introduci un modelo cu ta bay atrobe mas dirigi. Nos tin un modelo, mi por splica hopi simpel, por ehempel pa Merca nos tin seis grupo di meta, perfil di bishitante. Anto di e seisnan ei, tres ta esunnan ku nos ta bisa esakinan ta esunnan ku tin e ingreso riba tanto dòler pa aña, nan tin sierto otro atributonan ku ta bisa ku esakinan ta tresnan klave. Esei nos a introdusí algun aña pasá. Den e strategia nobo bo ta mira ku pa esun ku ta mas halto den nivel di ingreso i ta esun mas deseá, nos a kaba di krea e ora seis grupo bou di e grupo einan pa asina nos bai ainda mas diep. Segmenteren un tiki mas ainda. Korekto. Dus no ta tresen so den e perfil aki pero ta ok un otro persona ku ta parse tresen ku tin sierto atributonan. I einan bo ta papia di strategianan ku ta basá riba zip code, bo ta papia di strategianan ku ta basá riba awendia ku teknologia. Si bo ta wak sierto shownan na televishon of bo ta, ya, bo ta binge watch sierto kosnan, si abo ta dilanti televishon kasi sigur no sa ku ta bo, anto no ta bo yu, por ehèmpel, anto abo ta mira e, Men asta den e abo data ta mira e ei bo sa mensahe ta bai kuminsá, di Aruba, bo yu no ta mir'é. Dus bo por bai hopi dip ku teknologia, anto esei nos ta hasi uso di dje. Pero bo lo sigui wak hopi atenshon na investigashon, research, I p'e parti di, pa nos no lubidá, e parti di e produkto Aruba. Ja. Einan tambe nos ta sigui ta bai tin hopi atenshon. I atenshonnan ta básikamente kontinuashon di proyektonan konforme maneho nashonal ku ta upgrading di beachnan di Aruba, mas invershon pa seguridat den áreanan turístiko, dus safety and security. I tambe bo ta sigui mira un ata ku ta básikamente sostené i ta proveé e fondonan na Aruba Excellence Foundation pa bin ku trainingnan, tambe ku diferente otro metanan ku nos nos ta diskutiendo ku nan tambe pa otro aña. I bo ta mira un ata ta bin dilanti pa krea mas loke nos ta yama den ata Instagrammable spots, por ehèmpel. Super. Dus un heuberg ku kisas sierto tokenan Instagrammable. Dus tur esei ta desaroyo di produkto Aruba i m'a menshoná algun ehèmpel. Ja. No, mi ke pa bo reveal tur kos tampoko, si no tin sorpresa despues. Sí. Dus danki pa e sneak peek i danki tambe pa e uitleg tambe di e corporate plan of e trabounan ku bo ta leading parti di di e day to day pero e proyektonan di annual report, e budget i e corporate plan and strategy. Mi ta kier nos yegando na final di e episode aki. Mi kier puntra boso, mi ta, yeah, mixed feelings again. Mi kier puntra boso si tin anything ku boso tin gana di share prome ku nos clausura e season uno. Si tin kosnan ku boso ta bisa no tòg mi ke add of duna nos oyente i viewersnan. Ami ke gradisí tur hende ku a tuma nan tempu pa tune in. Sea ku bo ta bo ta wak e live òf bo ta chèk e despues. I nos nos ta wak e statistiknan tambe, pues e estadístikanan tambe di kon esei ta bai naturalmente. Pero mi kier gradisí tur hende ku a a a mustra e interes. Anto nos ta sigur habrí pa feedback tambe. Di esnan ku a sigui e programanan. Dus esei ta algu ku nos kier sa mas di dje tambe. Nos kier por duna e plataforma pa nos komunidat tambe duna nan opinion òf puntra i esei tambe ta un di e metanan ku nos ke pone mas atenshon na dje. Tristan, mi ta kere no ta tin miho host ku bo tampoko. No, no, you're being too nice. Dus mi ta kere si e traha hopi bon. Nos a cuminsa cu un, pero ba bai, ba, ba keda, ba keda Sí, on board. no, mi ta ite no final, Dus so I danki made it. pa, danki pa esey tambe. Pero, um, y tambe, um, tras di cortina, uh, el a bin dilanti tambe un biaha sigur ta Marisol, nos colega cu a organisa tur e, e podcastnan aki. Pues, uh, sigur un hopi bon trabou. Di parti di Marisol cu semper ta den studio. Dus Nos no ta no wak, sa. eh, pero e ta ei. Pero semper ta ei. Y e ta, ya, yuda nos prepara, pero tambe ta organisa tur esaki. Y mi ta kere Soppy Max tambe. Danki pa duna nos e honor di por ta den un studio nobo. Dus pabien pa esey. Pero, no, eseynan ta cosnan cu mi kier a djis agrega. E prome ta e esunnan pa ken nos a trahe ta pa e comunidad. Pa nan por sigui i komprondé un tiki mas mihó. Super. Anto Esei esei yama nos ke Ata tende Talks di nan About. tambe. Sí, Ja. nos ke tende di nan. Dus esei semper ta welcome. Awesome. Please. Thank you, Ronella. Danki. Diane, anything ku bo ke? No, great job, Tristan. No, Ku, thank you. ku ba hasi. Anto, Mi guest nan ta hasié fácil pa mi. Sí, sí. No, ta ta un placer naturalmente pa ta aki nanan i um, Di mi banda tambe ta hopi leuk como a wak tur mi coleganan cu a participa y a duna nan dus eigenlijk un splicacion di e trabou cu dus no solamente pa esnan efo pero hasta pa nos den den ata e la e ta uno podcast un podcast hopi educativo tur locual nos ta haci. To, hasta mi ta pensa, oh, si nos competencia ta wak esaki. Ah, ok. Si no Ja. pensa por Sí, no? Ora mi ta papia di estrategia, Sí, etcétera. Pero, sí, sí, pero that's no ta okay. nada. Sempre nos ta No, bisa, sí. nos ta colabora. Nos ta Exacto. colabora cu tur cos, pero nos ta colabora, pero e no ta den e, bo por haya un plan den bo man, e ta den ehecucion. Exactamente. E pasión. There you go. It's in the execution. Yes. Esey hopi bia nos ta Dedicacion. bisa. Y nan Aruba ta, ta score. Otro tambe ta score, pero nos sa cu nos ta score. Y, y ya, Sí, esey no ta ta prome biaha, ta hopi No, biaha nos nos ta a share sin presenta miedo. y share. Awe, siguiente episodio nan mi por bisa si, Tristan, loke nos ta bay traha riba djeta cu nos ta bay Mas sneak peek. Nos no ta bay ta na Aruba, dus nos ta bay yendo internacional. Nice. Lamentablemente porque no ta bay biaha. That's Pero, okay, it's okay. pero parti di e forsa di ata y compara ata cu otro organisacionnan local ta cu nos ta bay neem bo mee. Ja. Den otro Den e paisnan. journey. Den e Y journey. den e journey y kico nos ta haci y kico ta con Aruba ta move eyfonan tambe. Dus bo ta bay un tiki mas di esey. Entonces esey ta un, nos ta pensa ta algo unico cu ata, no ata so, pero na Aruba sigur ata por brinda bo esey, anto nos kier comparti esey. Ja. Nos esaki ta un true recap show, pasobra nos a haña un sneak preview tambe di season dos. Correcto. Ronella, Diane, ata completo. Masha danki no solamente pa join mi awe, pero durante henter season un. Laga esaki no ta e prome y ultimo season, pero laga esaki ta e prome di hopi mas seasons to come di Ata Talks About. So, cu boso permiso, laga mi close out pa e ultimo biaha pa e season aki. E episode aki ta un produccion di Ata y Soppy Mix Studios. Danki un biaha mas na e production team, sound engineer y tur hende cu ta haci e podcast aki posibel, hasta esun cu ta patras e cortina, Marisol. Scucha tur episode di season un di Ata Talks About riba nos plataformanan di social media of riba bo plataforma di podcast favorito. Esey ta ta pa season 1. That's it. Mi tin nada mas di añadi. So, stay tuned pa season 2. Perfect. Thank Thank you. you.